Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 3 of Blank the series. So, last episode, we had a few things. The grandma found the pictures that Kunung was drawing of Nung and burned them in front of Nung, further, demoralizing her and abusing her. Nung stayed with Kunung for a little bit, and just kind of told more about her mother's story, just kind of confiding in her. And then we also had, what else did we have in this episode? We also had, we had the ending, which was the big fight, where Nung was thinking, oh, Kunung and Sam are dating, and she kind of confronted her, but was like, really self-deprecating, and so she was like, I can't stack up to this, woman who drives a BMW, and yada yada, right? And for whatever reason, Kunung took that as, oh, you're giving up? You're not worthy of me either because you're giving up or whatever. Like, she really went off on her. I was like, is this necessary? First of all. Second of all, do you want her to pursue you? What do you want, woman? So that was an experience. That's right. Kunung found a guy following Nung, and she confronted him, and it turns out he has a crush on Nung and knows her from school, from their after school study or whatever, something like that. Not actual school, but rather like a tutoring service or something. And then we learned that all of the, both generations or whatever are all going to the same school, and the centennial is coming up. So, yeah. All right. I've recapped enough. Let's actually just watch the episode. Let's go. All right. So, okay. Thought she was Nung. แปลกใจทำไมคะคนหนึ่งเป็นคนนัดสามมาแท้ๆเลย อ๋อ Yeah, what's going on, ma'am? ลูกค้าเพลินไปหน่อย Sure. ลูกค้าประจำหรือเปล่าคะที่ว่ารอเนี่ย Not looking shifty. ลูกค้าประจำที่ไหนกันเล่าเขาเก็บของแป๊บนะตัวเล็ก หรือว่ารอ เด็กคนนั้นของคุณหนึ่งคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็หายหน้าไปแล้ว เอ้าหายไปไหนอะคะ Well, she drove her away. ไม่รู้ แต่ก็ดีเหมือนกัน ชีวิตเขาก็สงบสุขดี All right. โอเคสงบมาก งั้นสามถามหน่อย คุณหนึ่งรู้สาเหตุที่เด็กคนนั้นหายไปหรือเปล่าคะ เด็กนั่นคิดว่าตัวเล็กเป็นแฟนเขาอะ เอ้าแล้วทำไมคุณหนึ่งไม่บอกอะคะว่าสามเป็นน้อง ก็เด็กนั่นเอาแต่โวยวายแล้วก็ยังมาพูดอีกว่าจะถอย Which would be totally appropriate if you're actually seeing somebody. ก็เลย บอกไปว่า ถ้าจะเป็นแบบนี้ เธอก็ไม่คู่ Yeah, it was too much. คุณหนึ่งทำไมพูดแบบนั้นคะ Ridiculous. Like, if you just rejected her because she's in school still, then that would be more legitimate than what she said to her. ตัวเล็ก Like, what? And you know that this girl got self-esteem issues and self-worth issues after living with her abusive grandma. Like, why would you say that to her? Just saying.
ที่แท้ ตัวก็เป็นแค่คนครึ่งกลางๆแบบนี้เหรอ ต่อไปถ้าสัญญาอะไรกับใครแล้วทำไม่ได้ อย่าเที่ยวไปปากเก่งบอกใครเขานะ แล้วอย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก เธอไม่คู่ควร เรารู้จักกันเหรอ ก็เราเรียนโรงเรียนกวดวิชาเดียวกันไง ที่เธอเปิดประตูชนเราอะ Not one single encounter, and now he's stalking her. Then again, I can't even be mad because I don't even know how Nung met Kunung, because it could be exactly the same. One single encounter, and now she's stalking her. So, you know what? Never mind. You guys are the same. อ๋อ จำได้ละ เราขอนั่งด้วยได้ปะ เอาเลยเอาเลย แล้ว มีธุระอะไรกับเราเหรอ หรือว่าจมูกเธอหัก แล้วก็จะมาคิดค่าเสียหายเหรอ ขำอะไรอ่ะ จะมาคิดค่าเสียหายจริงๆใช่ปะ I mean, his nose is fine. เปล่าคือ เราแค่อยากรู้จักเธออะ She ain't got no friends. คงจะไม่ได้อ่ะ ขอโทษด้วยนะ Yeah, also her grandmother would literally kill her if she found out she was friends with a boy. There's just no way. ไปพูดแบบนั้น เด็กนั่นก็หงอยหมดสิคะ ก็เขาไม่ชอบคนครึ่งกลางๆนี่ ตัวเล็กก็รู้ แต่ถ้าเป็นสามโดนแบบนี้สามก็โกรธคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ้าวแล้วเขาอ่ะ เขาก็โกรธนะทำมาเป็น For พูด what? ว่าจะทำตัวให้คู่ควร สุดท้ายก็เก่งแต่ปาก แต่สำหรับสามคุณหนึ่งผิดค่ะ ที่ไม่ยอมบอกว่าสามเป็นน้อง แถมยังไปพูดจาแรงๆใส่เด็กนั่นอีก ใจร้ายมาก เขาเป็นเด็กนะคะคุณหนึ่ง แถมยังเป็นเด็กที่กำลังหึงอยู่ด้วย ไม่รู้ล่ะ เขาว่าก็ดีเหมือนกัน จะได้เลิกยุ่งกับเขาสักที Alright, girl. Alright. ถ้ามันทำให้คุณหนึ่งสบายใจอ่ะ ก็เอาอย่างนั้นแล้วกันเนาะ Okay. เรื่องคนหนึ่งเหรอคะ ตัวรู้ทันเราอีกแล้ว อ่านใจเราได้ปะเนี่ย ก็ม่อนเห็นว่า ช่วงนี้มีแต่เรื่องคนหนึ่งที่ทำให้คุณสามหนักใจ คราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะคะ เรื่องเด็กคนนั้นที่เราเคยเล่าให้ตัวฟังไง คุณหนึ่งก็ไปพูดกับเขาซะแรงเลย พูดว่าอะไรคะ พูดว่าเด็กคนนั้นอะไม่คู่ควรกับคุณหนึ่ง โอ้แรงจังด้วยค่ะ แล้วยังเข้าใจผิดอีกว่า เรากับคุณหนึ่งเป็นแฟนกัน แฟนเหรอคะ ใช่ เขาเข้าใจผิดว่าเรากับคุณหนึ่งเป็นแฟนกัน เลยทะเลาะกันน่ะ แต่จริงๆแล้ว เราน่ะเป็นแฟนของ I would hope so, since the other option is your sister. Why would you turn that into a romantic moment? ไม่หรอกอะเราก็ไม่เคยเห็นคุณหนึ่งเป็นแบบนี้มาก่อนนะ คุณหนึ่งดู ดูอะไรคะ ดูแคร์เด็กคนนั้นมากๆเลยอะตัวเชื่อไหมอะคนที่ดูไม่แคร์โลกคนนั้นอะ
ก็จริงของคุณสามนะคะ ไม่เหมือนคุณหนึ่งคนที่เราเคยรู้จักเลย แต่คุณสามไม่ต้องกังวลไปนะคะ มอนว่ายังไงคนหนึ่งก็จัดการได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะ So how long have these two been together? Like, obviously they're very well established. เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง Nope, nope, just watch it. เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง Ah. Blue jeans and a white shirt. Classic. แต่สำหรับสามคุณหนึ่งผิดค่ะ ที่ไม่ยอมบอกว่าสามเป็นน้อง It's always gonna match. It's always แถม gonna ยัง look ไปพูด good. จาแรงๆใส่เด็กนั่นอีก ใจร้ายมาก It. I thought she was gonna be in the house. I was like, what? But- You gonna finish it? All right, Grandma. How's Grandma doing? We haven't seen Kunung's grandma. We've mostly just been seeing her grandma. Not you going, I'll never want to see your face again, and then calling her. Like, yeah, she's gonna, ignore your call. Yeah, let it go to voicemail. Huh? I won't say that. Like, this scene is going very long. It felt like the scene was, I am gonna say it, felt like the scene was kind of waiting for that tear to drop down her cheek before it cut to morning. Loki. Ooh, it's very late. I think I'm only gonna watch one episode today. I'm quite tired from work. This twin bed is killing me, y'all. Okay, it's a hotel, right? Am I like one hotel, or is it just called hotel but it's actually apartments, or is it like, extended stay residence inn style hotel? Like, I need answers. Can I Google it? Can I look this hotel up?
find my answers. All right, she's gonna finish it. Is it gonna be like the greatest drawing she's done and she'll put it up and display it and it'll be kind of like her big break drawing, something like that? The one that catapults her into, you know, stardom as an artist, as a painter? Or is it just going to be like a personal piece that she keeps for herself or maybe gives to Nung later?เราไม่ชอบคนครึ่งๆกลางๆถ้าทำไม่ได้ อย่าเที่ยวไปปากเก่งสัญญาไว้กับใครล่ะ This is like the third time we've seen this flashback. อย่ามาให้เราเห็นหน้า Like, I know that they're thinking about it, but like, เธอไม่คู่ควร do we need to flash back to it so often? It's fine. ไปกินไอติมร้านที่เพิ่งเปิดใหม่กันไหม แกจะบ้าเหรอเดี๋ยวยายคนหนึ่งก็ตามมาด่าหรอก รอบที่แล้วที่โดนด่า ยังหูชาไม่หายเลย She just showed up? ขอโทษนะหนึ่ง งั้นเราไปกันก่อนนะ เราเข้าใจ That sucks. You can't even use the "we're both girls" excuse with the grandma because she's hyper vigilant against probably homosexuality. Did you did not notice her? หนึ่ง Or she did and she's ignoring you? ตัวแสบมองหน้าเรา สบายดีไหม สบายดีค่ะ กิน Say ข้าว sorry หรือเปล่า ค่ะ Apologize. ปกติดีค่ะ งั้นเลี้ยงข้าวเราหน่อย ค่ะ On a student's อันนี้ budget? เหรอคะเหรอ Well, then again, she might actually be balling more than her. Apparently. ว่าอย่ามาให้เห็น Apparently, Kunung is dirt poor right now, living in her งั้นก็เลี้ยงข้าว hotel. เราสิ เราจะได้หายโกรธไง ถ้าไม่เลี้ยงข้าวเรา งั้นเราขายรูปให้ That drawing feels smaller than the drawing on her easel. Like, I feel like the one on her easel was larger, like had a larger, you know, circumference, but it's fine. Guess I can go back and look at it again later. See. เขาไม่อยู่ แล้วหนึ่งวาดรูปเขาได้ยังไงเหรอคะ I mean, she used to see you every หน้า day. ตัวก็ไม่ได้วาดยากนี่ อันหนึ่ง And she also had most of the frame already done. Like, to be แล้วก็วาด honest. ได้เลยเหรอคะ อืม งั้นแปลว่า 3 วันมานี้ Okay, เขา so อยู่ it's ใน been หัว 3 อันหนึ่ง days. ตลอดเลย Got ใช่ไหม it. คะ นี่คือมาง้อเขาถูกมะ ทำไมเราต้องงอตัวด้วย Ma'am. เราก็แค่ ไม่ชอบคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ปากก็บอกว่าจะทำให้คู่ควร
แต่พอเห็นรถน้องสาวเรามาส่งก็ตีโพยตีพาย บอกว่าจะยอมแพ้ ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด คนที่สวยๆ ขับรถหรูๆ มีรูปครู่วางอยู่ในห้อง คนนั้นน้องสาวอันหนึ่งเหรอคะ ก็ใช่อะสิ น้องสาวแบบพ่อแม่เดียวกันเลยเหรอคะ Indeed. คลานตามกันออกมาเลยแหละ โหยเขาก็นึกว่าเขาอกหักแล้วซะอีก ไม่น่าล่ะ สนิทกันแย่เลย อย่างนี้เขาก็ร้องไห้ฟรีอะสิ I mean, I don't know for Keep nothing it, because she was hella mean to you, like for no reason. When she could have just said, "Oh no, that's my sister," like, and ended it right there. เขานอนไม่หลับ ตาดำเลย อันหนึ่งอะต้องรับผิดชอบ I agree. แล้วเมื่อกี้บอกนอนหลับ เราจะให้เขาบอกว่าอะไรคะ บอกว่านอนร้องไห้ นอนไม่หลับคิดถึงอันหนึ่งทั้งคืน แบบนี้เหรอ เสียฟอร์มแย่เลย แล้วที่มางอเขาเนี่ย คิดถึงเขามากเลยเหรอ ก็บอกว่าไม่ได้ง้อไง เราแค่ผ่านมาแถวนี้ ก็เลยเอารูปมาขายให้ ไม่ง้อก็ไม่ง้อปากแข็งจัง งั้นเดี๋ยวเขาซื้อก็ได้ เท่าไหร่ดีนะได้อยู่ไหนนะช่วยหาหน่อยสิคะ I thought she was just paying for dinner, and that was gonna pay for the painting. เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง คิดถึงอันหนึ่งจัง ถ้าเอาออก I'm เขา holding โกร the ธ pinky. ก็โกรธไปสิ แล้วเดี๋ยวพอเขาไม่แวะไปหา อันหนึ่งก็ต้องวาดรูปมาง้อเขาอีกเหรอคะ เสียเวลาอันหนึ่งทำมาหากินนะ Do we want to take this painting back to your house after your grandma just burned the other pictures that you ทำไมเขา had? ถึง Like, เกิดมาช้านักนะ I think that's a bad ถ้า idea. เขาเกิดเร็วกว่านี้อีกสักนิด เขาก็คงเรียนจบ มีงานทำร่ำรวย เหมือนน้องสาวอันหนึ่งไปละ Unlikely. That's family money. Like, that's generational wealth. Like, แล้วแบบไหนถึงคู่ควรคะ คืออะไรคะ yeah. What's your criteria of worthiness? คือเราไม่ใช่คนที่จะรักใคร หรือชอบใครง่าย ดีเลย Okay. อันหนึ่งจะได้รักเขาคนเดียว อันหนึ่ง ๆทำไมตัวถึงไม่ค่อยมีเพื่อนอะ เพื่อนๆกลัวยายเขากันหมด ตอนเด็กยายเคยไปอาละวาดที่โรงเรียนตอนเขาเกรดตกโทษเราเป็นเพราะเพื่อน ใช่ที่ไหนกันหรอก แล้วยายตัวกลัวอะไรอะ กลัวเขาเป็นเหมือนแม่ Yeah. ยายบอกว่า Yeah, we got that. แม่เขามีเพื่อนไม่ดี Oh, ขอบคุณนะคะ that would have been her generation, right? Because they're the same age, and they all went to the same school, right? So they're probably like classmates, or at least you know went to the same school around the same เธอเป็น time. ใคร เขามาถามทางหนึ่งอะค่ะยาย าย ยไม่ได้ถามเรา ฉันถามว่าเธอเป็นใคร เป็นเพื่อนอันหนึ่งค่ะ เพื่อนหนึ่งเหรอ ดูจากอายุแล้วไม่น่าจะเป็นเพื่อนกันได้ และ Valid. หนึ่งก็ไม่ได้ต้องการเพื่อน Weird thing to say. Not true.
Again, why would you bring that back there when you know that she burned your last stuff? ฉันก็คิดว่าผู้ชายที่ไหนมันมาวาดรูปจีบหลานฉันที่แท้ก็เป็นเธอนี่เอง Okay. คนอย่างเธอไม่คู่ควรเป็นเพื่อนกับหนึ่ง Ooh, ดู worthiness แต่ละรูป again. สิไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ยอย่าให้ฉันเห็นอีกนะ The way she's a whole princess? Will the grandma be gagged when she finds that out? Like, this woman is a whole, like, princess. She's a whole noble woman. ไปเข้าบ้าน Well, there goes the drawing. นี่คิดยังไงถึงได้ไปสูงสิงกับคนแปลกหน้า แต่งตัวหรือก็มอซอไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนั้น แต่อันหนึ่ง อาเหรอนี่สนิทกันจนเรียกอาเลยเหรอฮะยายสั่งยายสอนทำไมถึงไม่จำอยากจะเป็นเหมือนแม่กันนักใช่ไหม ตั้งแต่พรุ่งนี้ ไม่ต้องเรียนพิเศษ ยาย ตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันจะไปรับแกที่โรงเรียนเอง แต่ ไม่มีแต่ When are we killing grandma, y'all? When are we putting some poison in her food or something? I don't know. Let's give it an Earl treatment. I'm guessing Nung is like a senior, right? In high school, so we probably only have a few more months and then she'll graduate and can just dip. Just dip, girl. Is that her card? Oh no, she's going to the reunion. Got it. The centennial. She's going to show up looking fabulous, and everybody's going to be like, you know, they're going to be, you know, using her formal title, etc., etc. แต่เข้ามหาลัยไหนคงไม่ยากหรอกค่ะ อยู่ที่เขาเลือกแล้ว หนึ่งเขาเก่งอยู่แล้วค่ะ ก็คงให้เขาเรียนหมอใช่ไหมลูก Is that what she wants to do? What does she want to do? We don't เปิดกว้าง know. ขึ้นมากเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องเป็นหมอก็ได้ อันหนึ่งเขาน่าจะสนุกได้มากกว่านี้ ถ้าได้ทำในสิ่งที่เขารัก ก็เรียนหมอเนี่ยแหละค่ะ ที่หนึ่งจะสนุก ใช่ไหมลูก Yeah, anyway, move out right after high school and just don't look back, girl. ทำไมไม่บอกยายล่ะ ว่าอยากเรียนนิเทศ Okay, she wants to study communications. What does she want to do? กลัวบ้านแตก Go into broadcast? Go into acting? Or... Okay. So she called up her ex-fiance. She's not going to appreciate that. จะเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง She looks fabulous either way. เดี๋ยวผมมานะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง นึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วสิ เกือบไม่ได้เจอแล้วล่ะค่ะ Almost, yeah. ไงเรา ยายเราไปไหนอะ มาโน่นแล้วไงคะ นี่เธอเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ด้วยเหรอ นักเรียนตัวอย่างเลยนะคะ เก่งทั้งเรียนทั้งกิจกรรม
คงเป็นนักเรียนขอทุนสิท่าชีวิตมันก็ต้องต่อสู้แบบนี้แหละปากกัดตีนถีบ Rude as วัน hell. นี้แต่งตัวได้ดีทีเดียวนะเชื่อ Rude as hell. She doesn't know anything about this. First of all, what a weird thing to say. Okay, listen. The grandma was valid to be like, why is this old lady hanging around my 20-year-old granddaughter? Valid, right? But the whole assumption that she's, dirt poor, yada, yada, yada. Like, all she did was walk her home and, like, all she was wearing was some jeans and a tucked in button down. Like, there was nothing about her that screamed poverty. Like, what? She's just wearing regular casual clothing. พวกเป็นคนขึ้นมาหน่อย Like, you're making a lot of assumptions here, Grandma. ก็จริงค่ะ ถ้าลำพังตัวหนึ่งเอง คงไม่มีปัญญาซื้อชุดสวยๆมาใส่หรอกค่ะ คงต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเองมากกว่ามั้งครับ คุณเชษฐ์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Not Good job, Kumbrella. suddenly. ต้องรู้จักสิคะ นักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง ลูกอดีตท่านนายก นี่อย่าบอกนะว่ามาด้วยกันแบบเนี้ยนี่เธอเหรอคะ ยังหรอกครับ No. แต่ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกัน He's trying. He's trying his best. See, I knew she wasn't going to appreciate that. Oh, not Grandma coming in. And Sam. Oh, Lord. คุณหนึ่ง Now, why is everybody here at this high school centennial? Like, them I understand because they're all, they all went to that school when they were in high school. But, like, why? มอมแขไขสวัสดีค่ะหมอมรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอคะ รู้จักสิ รู้จักดีเลยล่ะ เด็กคนนี้คือหม่อมหลวงสิบประกรณ์หลานสาวคนโตของเราเอง Get fucked, Grandma. Grandma number 2, I guess. ไม่ใช่คนที่ใครจะมาเรียกเด็กนั่นเด็กนี่ได้หรอก Right? Rude as hell. I'm about to laugh. Yeah, พอดีว่า use หนึ่ง her ก็ชอบออกงานนะคะ use her full title. คนก็เลยไม่ค่อยรู้จัก แล้วอีกอย่าง ย่าก็ไม่เคยสอนให้หนึ่งอวดตัว มองเผินๆ ก็เลยดูเหมือนไม่มีหัวนอนปลายเท้านะคะ Embarrassing. In ใครมันจะมาตาต่ำมองหม่อมหลวงสิบประกรณ์เป็นคนแบบนั้นไปได้ oh Lord, and now we're back in this world. Oh no, she might die. ไม่รบกวนหรอกค่ะ สงสัยจะนั่ง Dramatic. Girl, just walk out. Just be like, ooh, แล้วนี่คุณเชษฐ์มากับ my apologies, and just walk out. ทำไมยายของเด็กอันหนึ่งนั้น ถึงดูไม่ชอบคุณหนึ่งขนาดนั้นครับ อันหนึ่งไม่ได้มีท่าทีจะเกเรเลยด้วยซ้ำแต่ต้องมาถูกกักบริเวณเพราะมารู้จักกับคุณหนึ่ง เราดูไม่มีหัวนอนปลายเท้ามั้ง อาจจะเป็นเพราะการแต่งตัวที่พยายามจะดูเซอร์ของคุณหนึ่ง สมัยนี้เขาดูกันแค่การแต่งตัวเหรอ ทำไมชอบตัดสินคนอื่นจากภายนอกกันจัง ก็มันเป็นอย่างแรกที่มองเห็นนี่ครับ น่าเบื่อ Ridiculous. Agreed. Because she's just wearing normal clothes. Normal modern clothes. Like, yeah, whatever. And like her clothes don't even look that cheap. Like, that's what's killing me. She's wearing a normal outfit, but it's not like her outfit looks cheap or something. It's not like she's wearing, I don't know, Mikey's, like instead of Nikes or something like. It's not like she's wearing knockoffs. เขาไม่ชอบคุณมันก็เป็นปัญหาของเขา แต่เด็กนั่นเดือดร้อนเพราะเรา คุณหนึ่งดูแคร์อันหนึ่งมากเลยนะครับ เปล่าซะหน่อย แค่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วอีกอย่าง เราเหมือนถูกหมิ่นเกียรติ ผมเต็มใจช่วย In exchange for what, sir?
ได้อยู่ใกล้คุณหนึ่งด้วย วินวินกันทั้งคู่ Yeah, what do you get out of แต่ผม this? ก็ยังอิจฉาหนึ่งอยู่ดีนะครับ ผมไม่เคยเห็นคุณหนึ่งทำเพื่อใครขนาดนี้มาก่อน ถึงจะบอกว่าถูกหมิ่นเกียรติก็เถอะ คุณหนึ่งถึงกับยอมแสดงตัวเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้น ก็นับว่าหลานเรายังมีหัวคิดนะ เชิญคุณเชษฐ์มาเดทไม่แน่ อาจจะมีโอกาสมาคืนดีกันก็ได้ ผมก็หวังอย่างนั้นครับ Meanwhile, Sam is like, อันหนึ่งจะมาทำไมไม่เห็นบอกกันเลย ถ้าบอกก็ไม่ how is he gonna take it when he finds out that she's a เขาเซอร์ไพร whole ส์เรื่องที่อันหนึ่ง lesbian? เป็นหมอบหลวงมากกว่าอีก นึกแล้วว่าอันหนึ่งต้องไม่ธรรมดาที่อันหนึ่งเป็น Sorry, หมอบหลวง let me go back. I ถ้าบอก didn't ก็ see ไม่ what เซอ she ร์ไพร said. ส์สิ เขาเซอร์ไพรส์เรื่องที่อันหนึ่งเป็นหมอบหลวงมากกว่าอีก นึกแล้วว่าอันหนึ่งต้องไม่ธรรมดา เขานี่มันรักคนไม่ผิดจริงๆเลย รักเลย She said, "About to bag me a princess." เขารักอันหนึ่ง ไม่กลัวใครเขามาเห็นเข้าหรือยังไง อ๋อก็เขาคิดถึงอันหนึ่งอ่ะแถมวันนี้สวยมากเลยนะคะ อันหนึ่งคิดถึงเขาไหม No, but really, บอก she หน่อย looks สิคิดถึงเขา fabulous. ไหม อยากรู้ละ I might have gone with a green dress though, like an emerald. I feel like she would look incredible in เราเข้าไป emerald. หายายตัวกันดีกว่า ไม่รู้ว่าป่านนี้หน้ามืดไปหรือยัง But like the cut of the dress, it's great. ไปสิ ตัวเข้าไปหายายตัวข้างในก่อนเถอะ แต่ว่า เราคุยกับย่าไม่นานหรอก Here we ย่ามี go. คุยกับหนึ่งค่ะ แต่งตัวดีๆก็ได้นี่ กาลเทศะหนึ่งจำได้ขึ้นใจค่ะ ก็ดี ถ้าทำตัวให้สมกับฐานะของตัวเองให้ได้ตลอด ทำตัวแบบนั้นตลอด น่าอึดอัดแย่เลยค่ะ หนึ่งทำไม่ได้หรอก ถ้าย่าจะคุยกับหนึ่งแค่นี้ หนึ่งขอตัวนะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่าฝืนคุณหนึ่ง คิดถึงต้นตระกูลของตัวเองนะ แต่หนึ่งอยากลืมค่ะ แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ฝืนอะไร เขาจะกลับแล้วนะ แต่ว่างานเพิ่งเริ่มนะคะคุณหนึ่ง Literally. เขาก็ไม่ได้อยากมางานนี้แต่แรกอยู่แล้ว งั้นช่วยอยู่จนกว่าย่าจะกลับได้ไหมคะคุณหนึ่ง ถ้าคุณหนึ่งอยากกลับ งั้นเรากลับกันเถอะครับ ขอบคุณนะ ที่เข้าใจเรา สวัสดีค่ะ คุณหนึ่ง Everybody coming out the woodwork. Now who is this? แม่ Oh! Oh! The gaggery? Like... Why is she giving bully? Like, why is Noon's mom low-key sounded like a mean girl? Like, when she rolled up on Kunung like that. Like, what? What is going on? All right. So, okay. Good episode. It was a good episode. It did feel a little slow. And I did feel like there were a couple of like deeply unnecessarily long scenes. So, but it's fine. I guess it's better to let stuff breathe than it is to rush and cram. So, fair enough. Okay. Anyway, I've got that out of the way. Let's talk about the actual episode. So, obviously, we have kind of the continued building of the relationship and the bond between Kunung and Nung. Again, is it Anung? Is it Nung? Who knows? I'm just gonna say Kunung and Nung, okay?
and they had a few days apart, after the big fight last episode, but they were able to reconcile, which obviously. I think it's hilarious that we spent all of that time watching Kunung finish up the drawing, put a bow on it, gave it to her a whole gift, and then it got immediately torn and destroyed. I was like, at no point did Nung think, I love that you made this for me, but I want you to keep it in your studio, because if I take it home with me, my grandmother is going to destroy it. Like at no point did she think to say that, which was weird. Like, what did she think she was going to be able to do? Hide it in her room? Her grandma is going all up in her room all the time, Anyway. Yeah, grandma's still a piece of shit. Actually, both grandmas. But so far, I had just been mentioning how we hadn't really seen much of Kunung's grandma since like the first episode. So, of course, this is the episode where she came back into the picture. Here to be, really classist and lord her, noble status over everyone, etc., etc. Reinforce the idea of, bloodlines. And she's, Kunung deciding to take the invitation of her ex, is just fueling the flame for her grandma. So, that's gonna absolutely blow up later. I'm genuinely wondering how he's gonna handle the fact that she's a lesbian. Like, is he gonna back off? Like, so far, he hasn't seemed like a bad guy. Like, he hasn't seemed like a bad dude. So I'm hoping that he'll find out, oh, actually, the reason that she wanted to break up our marriage, our wedding last time was because, like, she genuinely is not in love with me. And she never will be. So I'm hoping he'll step back, but I mean, he could very easily pivot into villainy. So, he's a rich person, so, it could go either way. The whole like embarrassment scene with Nung's grandma though was interesting. Like okay, I'm gonna say something, and I want you guys to not take it the wrong way, but I'm gonna say something. It kind of feels like the grandma is living in a telenovela. Doesn't it? Like, everything that she does is like low-key over the top. I know this is a drama and everything is like slightly heightened anyway, just because it's a drama. But like somehow, like everybody is operating at like 2 times the drama. And I feel like Nung's grandma is operating at 10 times the drama. Like that whole like fainting scene and everything was so ridiculous and over the top. I was like, what? Like, just say sorry and then walk out. Like, if it's so embarrassing. Like, she had a whole like heart palpitating and everything. She needed a fainting couch. Like, what's going on, ma'am? Like, anyway. That aside, still a piece of shit, obviously, still, needs to get run over. But I think it's going to be quite a while before she gets her full comeuppance. But it doesn't matter because, I don't want to say it doesn't matter, but now the complication that's coming in now is that the mom is back in town. Back for the centennial. This centennial is the event of the year, event of the season. Like, I don't know why, but it's super big deal that this high school is turning 100 years old. Anyway, the mom coming back and immediately having an attitude with Kunung. Wasn't expecting that. But yeah, I'd obviously worked out that they kind of had probably were in the same class because they were the same age and they all went to the same school. So that makes sense. Were they rivals in school? Like, what's going on there? And why did she come with so much, sass right out the gate? Like, and all she did was say her name. All she did was say Kunung, but she said it in such a,
mean girl way that it was like, immediately we understood the tone and the vibe between them. Yeah, it's going to be real interesting once Kunung realizes that low-key, high-key, she's kind of dating her classmate's daughter, Yeah, messy. It's about to be a whole mess. So, yeah. We had another kind of, again, thematic touch point on the idea of worthiness. This time from Nung's grandma, who considered Kunung not to be worthy of her daughter. And then I guess you could also include the Kunung's grandma, talking about their station and their lineage and, the appropriateness of how other people are supposed to call them. There's a whole there's a whole embedded class discussion happening there that I think is actually very interesting, and I hope that they kind of really unpack it. Even the fact that Kunung's ex-fiance is a politician and is trying to get into politics, but from a new generation, that's what they said, he's a new generation politician, that it in itself also speaks to the idea of class and the class divide and the class differences. Even just the way that the grandma looked at Kunung and was like, you look like a poor person, a nobody, here on scholarship, huh? Trying to put some kind of divide there. But then, of course, realizing that the real divide was one that she had between literally everybody else in a room, Yeah, just some interesting dynamics going on there. I don't know a lot about the different, classes and, history of Thai history. I know some stuff from what I've, read here and there, but I've not done like a sit down study of it. But I can see that those are the kind of, plates spinning in the air when it comes to this narrative, those kind of themes. So I wonder if it's in the book as well. Like, I know that obviously Kunung being basically a noblewoman princess, obviously not like in line for the throne or anything. When I say princess, I mean that she's of royal, of royal blood, of royal lineage. But she's like obviously so far removed that it would be that she's basically just kind of like a duchess kind of, if you want the kind of comp or equivalent. But that's still technically a princess. It's just like 1/50th. Like it takes literally everybody in the city would have to die and then she'd be up for the throne, that kind of thing. Anyway, so I do know some of it from like just some casual, reading, wiki surfing. But I don't know all of the intricacies. Obviously, I haven't studied or gone to school for anything like that, Thai history. So I'm wondering, how much of that is in the book, how much was injected for the show, how much is, based on real class dynamics, those things. So very curious. So if you know, put it down below in the comments. So very curious. All right. I don't think I have too much else to say for this episode. It was enjoyable. I'm ready to see what happens in the next episode, especially with Nung's mom being back in town. Like, I want to know, what is the story? What is the story with her 20 years ago, when she was pregnant with Nung? What happened? All right. We'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in early access for Blank. By the time you're seeing this on YouTube, I should be 2 to 3 episodes ahead, maybe even further.
I'll be releasing these on YouTube one at a time. For the most part, on Patreon, I'm releasing them 2 at a time just to give myself some leeway. I believe I will catch up with the 2nd season before it finishes airing. So, yeah, so at some point I will catch up, and then I'll be watching once a week as the rest of you. I believe they just started. I think they're only on like episode 2 as I'm filming this. So, yeah, they just started. So I should be able to catch up probably within 3 weeks or so. And then, no, actually, yeah, probably within 3 weeks. And at that point I'll be week to week. So, yeah. All right. I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.